jumpa lagi dan kita ketemu lagi di video hari ini yang akan membawa kita ke sebuah pulau yang berdekatan dengan Pulau Timur dan masih wilayah Kabupaten Kupang, yaitu Pulau Semau. Dan ada beberapa wisata di sana yang akan kita jajal. Untuk trip pertama ini kita hanya akan berkunjung ke beberapa tempat saja. Lalu nanti akan dilanjutkan di video berikutnya. Kita akan menggunakan kapal feri, so kita berangkat ke Pelabuhan Bolok untuk kemudian registrasi, membeli tiket dan lain-lain, lalu segera berangkat di sana. Kita membawa sepeda motor untuk menjelajah Pulau Semau. So, let's go. Oke, barang-barang bawaan kita. Saatnya kita akan membeli tiket, lalu akan segera berangkat. Sejarah. Oh. Ternyata kita ketinggalan ferry. Jadwalnya jam 8 tapi kita kesininya setengah 8. Jam 7 harusnya. Jam 7 kita sudah di sini tapi pintunya sudah ditutup. Ya mau bagaimana lagi, pulang dan naik kapal motor. Jadi kita langsung putar balik kembali ke atas untuk menaiki kapal motor. Oh, sepertinya kita lagi kurang beruntung. Kita kemudian memasuki wilayah Teno dan bersiap-siap untuk naik ke kapal motor. Ini pelabuhannya. Proses menaikkan sepeda motor ke atas perahu motornya. Tarik tali. Raja. Angkat ji. Ya, kita menaikkan motor ke atas kapal motornya. Setelah itu kita akan langsung naik dan berangkat. Dimas. Aktivitas di pelabuhan kapal motor. Ternyata masih ada yang mau naik, jadi kita harus menjemput mereka. Tangan. Kiraan lagi berangin dan memang gelombang cukup besar, nggak terlalu berasa di awal, tapi saat memasuki tengah lautan dan mendekat ke Semau baru berasa gelombangnya, dan kita sempat oleng tapi tidak terlalu begitu berarti.
tapi lumayan juga lah. Menggoncangkan. Selamat pagi Indonesia. Yang di rumah sudah triple. Di tengah berlayar kita akan berhenti untuk menaikkan penumpang ke atas kapal barang ini, dan prosesnya memang juga agak sedikit berbahaya karena kita sedang posisi berhadapan dengan arus. Jadi ini adalah pelabuhan lautnya. Kita sudah sampai bersandar lalu turun dan berangkat ke tempat tujuan kita. Oh iya, hampir lupa. Dengan perahu motor ini kita cukup membayar 25.000 per penumpang. Kalau dengan sepeda motor 50.000 dengan satu penumpang. So kalau 2 orang dengan satu motor kita membayar 75.000 rupiah. So kalau kamu tertarik, kamu bisa menggunakan angkutan ini. Saatnya turun dan petualangan di Pulau Semahu dimulai. Let's go. Oke, dari pelabuhan kita langsung menuju ke kolam Uyasa. Dari kolam Uyasa kita kemudian nanti akan menentukan kemana selanjutnya. So kita mau mandi dulu sambil juga nanti kita sarapan di sana karena tadi pagi keburu mengejar ferry dan tidak sempat sarapan. So kita nanti akan sarapan dulu lalu bergegas ke tempat lainnya dari kolam Uyasa. So let's go. Jadi ini kita mau ke kolam Uyasa. Akhirnya kita sampai di Uyasa. Kita buka. Jernih sekali. Di kolam ini harganya cukup murah. Untuk cuci pakaian 5.000, mandi untuk dewasa 2.000, anak-anak 1.000, untuk pengisian air tangki 25.000 dan lain-lain. Dicatat ya. Oke, ini kita sudah sampai di Uyasa. Kolamnya seperti ini. Ada yang lapar baru makan. Ya, kita baca itu dulu. Jiwa santuy disayang idaman mertua. Ya, ini mata airnya. Kita lihat nih. Oke, ini mata airnya. Kita lihat di sini bening sekali. Habis ini kita mau mandi di sini. So
tetap ikuti kita hari ini. Oke, di Uyasa ini airnya jernih sekali. Jadi kita mau ambil air dari sini untuk bikin kopi. So let's go. Oke, jadi kalau kalian lihat ini airnya bening sekali. Oke, di kolam Uyasa ini kita akan bikin kopi. Oke, karena belum sarapan dari Kupang, kita langsung sarapan aja. Dan ini bekal kita untuk sarapan hari ini. Oke, selamat makan. Oke, kita di kolam Uyasa dan ini bisa lihat kiri kanannya sudah bermain-main di dasar tapi tetap bening airnya. Tetap bening, bisa lihat dasarnya bening sekali. So, ini kamu harus ke sini. Enggak ribet. Oke. Di kolam Uyasa ini di sekitaran sini ada warga yang buka musik. Jadi kita dihibur dengan lagu-lagu mereka. Tapi di sini segar banget, airnya bening, bisa dilihat kan. Mantap. Oke, keren. Saat sedang mandi di kolam Uyasa, kita diberitahu oleh penjaga di situ kalau ada satu tempat wisata yang belum dijangkau, yaitu air goa. Dan karena penasaran, kita langsung mau cari tahu di mana air goa itu berada. Yang bilang dia pengkolam 3 meter bilang. Di sini kita tanya-tanya ke warga yang sedang mengerjakan jalanan dan kita diarahkan untuk menuju ke jalanan yang mereka tunjuk, dan nanti di sana lagi kita akan bertanya ke warga sana untuk mengantar kita ke Kasih air banyak. goanya. Mari Bapak. Permisi. Iya, jadi air goa ini berada di Desa Letbaun dan memang kondisi jalannya seperti ini. Oh, itu dia. Oh, di mana? Jadi kita diantar sama bapak-bapak dan mama-mama untuk ke kolam air kolam goa. Dan memang penampakan jalannya seperti ini. Siap.
kita sudah sampai di air goanya, itu penampakan dari atas. Kita nanti akan coba masuk ke dalam. Ada kolam di dalam kok. Kita masuk ke dalam diantar sama ada bapak-bapak dan mama-mama yang mengantar kita untuk melihat ini air. Oh, ini dia kolamnya. Ya, ini yang disebut dengan air goa. Ya, kita langsung lihat aja. Bentar, kita ganti lensanya satu kali. Untuk ini air guanya. Oh, menarik sekali. What the hell? Just take a photo. Take a photo. And it's just ternyata di sini belum banyak orang tahu Bapak ya. Tahu. Tapi dong belum banyak datang sini. Yeah. Belum. Oh damn. Air terlalu jernih. Ada penyu di sini, Nah. Dia jarang muncul. Yeah. Oh Tuhan. Bagus sekali ya. Gua Wih, luar biasa. Kakak dong dari mana? Kita dari Kupang, Bapak. Dia biasa berdiri di batu. Soalnya apa, Bo? Itu apa? Jambu kayu. Airnya agak asin. Air payau soalnya. Ini di Semau di mana Papa? Di Letbo. Letbo. Jadi kalau mau ke Kupang nanti lewat Uyasa lurus ke sini. Oke, Nanti boleh bertanya di masyarakat setempat. Tapi ini recommended buat teman-teman yang mau liburan. Mantap. Di sini itu segar sekali. Kita bisa berendam berlama-lama di sini karena saking jernihnya air dan sejuknya. So, kamu harus coba untuk berenang di sini. Bakal puas dan ketagihan untuk datang ke sini terus. Oke. Setelah berpuas-puas mandi dan berendam di kolam air gua Letbaun, kita kemudian akhirnya melanjutkan perjalanan ke kolam penyu Otan. Dan memang kondisi jalannya seperti ini, kita akan menempuh perjalanan kurang lebih sekitar 30 menitan. Dan kamu akan menyaksikan seperti apa kolam penyu dan juga beberapa pantai di sana di video-video berikutnya. So, jangan lupa like, comment, dan subscribe, juga di-share. Dan nanti kita akan kembali lagi berjumpa di video selanjutnya dengan petualangan yang tidak kalah serunya. So, sampai jumpa.